Good evening. Etu Akashvani Kohima, sham laga khobor puri ase Ranjana Gurung. Poila headlines. Nagaland te 237 taza COVID-19 cases laga khobor ahise, pura ginti tu 16,150 hoise. Health Ministry he koise, kisuman 37,36,000 upor jonota khan etia hal te desh te COVID-19 para bimar ase. Nagaland Chief Minister aru Deputy Chief Minister he aji International Mother's Day laga khas obsor te ama khan ke shubhkamana dise aru senior BJP leader Himanta Biswa Sarma he Assam laga Chief Minister hobole ase. COVID cases laga ginti tu hodai din bari thaka nimite radio huna jonota khan ke pura savdhani kodom lobole onurodh kuri ase. 18 years upor hua khan sob jon ke bi eku deri aru bhoi nokuri kena vaccination lobole, tinita simple kodom loi kena nije ke bachabi, face mask pindibi, hath aru mukh laga saf safai te dhyan di thakibi, aru bira homoi te 2 goj laga duri loi kena social distancing rakhi kena he birai thakibi. Etia pura khobor. Nagaland bi aji 237 COVID-19 cases laga taza khobor tu ahise, jun hua para pura ginti tu 16,150 hoise. State Health aru Family Welfare Minister Pangnyu Phom para tweet kura te koise, 128 cases tu Kohima para ase, 89 tu Dimapur, Mon para panchta, Tuensang para charita, Peren para duita, aru Phek, Mokokchung aru Longleng para tinita tinita laga khobor tu ahi thakise. State te pura active cases tu etia hal te 2809 ase. Etia tok 12,687 jon he infection hoi kena bhal bi hoi jaise. Health Ministry para koa mote etia hal te 37,36,000 jonota he viral pandemic para juji ase. Kunuba tu hospital te ase aru kunuba tu ghor te he home isolation te ilaj kuri ase. Jua 24 ghonta bhitor te 4,03,738 notun COVID-19 cases tu desh te register kuri thakise. Recovery rate bi olop bhal hoi kena 82.15% hoise. Etia tok desh te 1 crore 83 lakh jonota he COVID-19 infection hoi kena bhal hoise. 10ta states logote Maharashtra, Karnataka, Chhattisgarh, Delhi, Tamil Nadu, Uttar Pradesh, Punjab, Madhya Pradesh, Gujarat aru Kerala tu etia bi viral pandemic laga hotspots hoi ase. Kisuman 75% notun cases tu etu states para he ahi ase. Jua 24 ghonta bhitor te 4092 COVID samband moria laga khobor bi ahi thakise. Jun hua te pura cumulative moria ginti tu 2,42,362 hoi ase. Indian Council of Medical Research para koa mote desh te cumulative COVID-19 testing bi 30 crore 22 lakh para par hoise. Desh laga sobse ucha medical body para koa mote jua 24 ghonta bhitor te kisuman 18,65,000 para bishi samples tu test kura hoise buli jankari di thakise. Aji International Mother's Day manai thakise. Aji din laga khas obsor te Chief Minister Neiphiu Rio para sob ama khan ke aru jun khan bi ama khan laga kam tu ghor te kuri ase, tar khan ke badhai dise. Teu he ama khan laga kotha koise, june nije tu dukh paile bi nije bacha laga jibon tu bhal banabole hodai din bi kam kuri thake. Teu ako Isor ke ama khan ke wisdom, bhal gao aru lamba jibon dibole bi pratna kuri thakise. Deputy Chief Minister aru BJP leader Y Patton para bi aji Mother's Day laga khas obsor te ama khan ke shubhkamana di thakise. Patton e koise, ama khan logote he ami khan nije laga dukh aru chinta tu bhag kuribole pari thake, jun nimite ami khan tar khan ke morom aru appreciate tu hodai din bi kuribo lage buli koi thakise. Senior BJP leader Himanta Biswa Sarma tu Assam laga Chief Minister hobole ase. Teu ke aji party laga leader buli Legislative Party meeting te koi thakise. Legislative Party meeting tu aji Guwahati te hoi thakise, jote Narendra Singh Tomar aru Arun Singh he Central Observers hisab te meeting tu loi thakise. Etu agote incumbent Chief Minister Sarbananda Sonowal para teu laga resignation chithi bi Governor Professor Jagdish Mukhi ke Raj Bhavan te di thakise. Sarma tu Jalukbari Assembly Constituency para he ahi ase, june BJP ke 2015 sal te he join kurise. Etu agote teu he Tarun Gogoi para agbaria Congress sorkar niche te khas portfolios khan dhuri kena thakise. Sarma tu etia North East Democratic Alliance laga convener laga post bi loi kena ase. Wokha te Deputy Commissioner laga conference hall te MLA Dr. Chumben Murry logote World Red Cross Day manai thakise. Mask pindibi, nije ke aru alak ke bi bachai kina rakhibi, aru COVID-19 bhag kura tu rukhabi koa laga theme loi kina he World Red Cross din tu manai thakise. Program te kotha koa te Dr. Chumben he Red Cross Society Wokha unit khan ke COVID-19 laga jankari tu village level health workers, passengers aru drivers, students aru bura buri aru bimar thaka khan logote bi bhag kuri bole janai thakise. MLA ako organization ke kom se kom ekta area ke loi kina jankari dia te aru sensitize kura te kam tu lobole janai thakise. Dr. Chumben e ako etu khas din te Wokha district te manai thaka te bi organization logote khushi janai thakise. Theme upor te kotha koa te Principal Don Bosco Higher Secondary School Wokha, Father Manuel Paikada he koise, bisi jon tu COVID-19 laga savdhani kodom tu thik niyom para nocholai, aru Father para bi sob jon ke face mask pindi kina aru nijer aru alak ke bi bocha bole koi thakise, aru COVID-19 bhag hua te face mask pindi kina rukha bole janai thakise. Teo ako sob jon ke bi adhikari para dia directives ke bhal para chola bole aru COVID Standard Operating Procedures, SOP ke bi pura niyom mote chola bole jor di thakise. Apni khan Akashvani Kohima para khobor huni ase. Apni khan khobor tu ami khan laga YouTube channel te bi, AIR News Kohima te bi huni bole paribo ase. COVID-19 pandemic obostha ke sai kina center he 25 states laga rural local bodies khan ke advance para he kisuman 8,923 crore toka grants hisab te dibole release kuri thakise. Grants tu Panchayati Raj institutions laga sob tinita tiers, village, block aru district nimite he ase. Panchayati Raj institutions khan ke etu funds ke COVID-19 pandemic ke samna kuribole lua kodom aru belek COVID rukhabole sambandh kam upor te cholabole di ase buli janaise. Etia release kura te rokom tu sal 2021-22 laga untied grants laga poila installment ase, juntu tarkhane advance para di ase. 15th Finance Commission laga recommendations hisab te untied grants laga poila installment tu states khan ke June moina laga 2021 te dibole thakise. Kintu etia desh te COVID-19 pandemic obostha tu olop gombhir hoi ja nimite Ministry of Panchayati Raj para bi recommend kura nimite Finance Ministry he grants ke advance te dibole faisla tu loi thakise. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman he koise, Indian Red Cross para COVID relief laga saman ke desh te free para bhag kuribole import kura te custom duties logote IGST tu maaf kuri ase buli janai thakise. Minister para ke tweets kura te koise, etu May 3 tarik para remdesivir injections, remdesivir API aru etu drug bonate lagia chemicals aniate pura duties tu maaf kuri ase buli koi dise. Teo koise, West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee para Prime Minister Narendra Modi ke ekta chithi likhate COVID sambandh drugs te GST aru custom duty aru alag duties aru taxes tu maaf kuribole likhate etu kodom tu loi ase buli jawab te di thakise. Sitharaman e koise, etu duties aru taxes te exemption COVID relief te dia saman jeneka desh te free bhag kuribole ase, jun ke state sorkar, relief agency aru autonomous body para he state sorkar para dia certificate hisab te dia hobo buli janai thakise. Kohima Police e ke jankari pa pichete duijon joborjosti toka mangi kina birai thaka extortionist ke Upper Chanmari Colony Kohima para he dhuri thakise, june nije ke national workers koi kina birai thakise. Aji Kohima Police para ekta press release ulate koise, etu duijon ke Midland Colony para he diri tok kheda pichete he dhuri thakise. Police e etu mamla te case bi register kuri loise aru investigation tu etia cholai ase buli jankari di thakise. Prime Minister Narendra Modi he aji Punjab, Karnataka, Bihar aru Uttarakhand laga Chief Ministers khan logote states te obostha ke loi kina kotha tu kuri thakise. Modi he agete alag states laga Chief Ministers logote bi COVID ke loi kina kotha koi thakise. Gao sambandh subidha aru vaccination laga jankari bi etu upor te jankari bi loi thakise. Modi he Tamil Nadu, Jharkhand, Orissa, Telangana, Maharashtra, Madhya Pradesh, Nagaland aru Sikkim laga Chief Ministers logote bi ke kotha kuri thakise. Bahar desh para ahia modot aru relief laga saman ke thik para bhag kura tu sabole aru coordinate kuribo nimite Indian Air Force e COVID Air Support Management Cell tu cholai ase. Defence Ministry para koa mote, Air Force e joa moina laga 27 tarik para he Palam Air Base te management cell tu cholai ase. Etu cell tu pura din rat rukhi kina he kam tu kuri ase. Ministry e koise, ekta C-130 aru duita AN-32 transport aircraft tu Palam Air Base te saman ke desh laga kun bhag te bi loi jabole horu notice te he tayari kuri ase buli janaise. Ministry e koise, desh laga khas stakeholders jeneka Union Health Ministry, Hindustan Latex Limited aru Indian Red Cross Society logote bi jankari tu norukhai kina dibole aru homoi bochabole pura communication tu bonai ase buli koi thakise. Aru khobor ses hoa agote aku ekbar headlines janai ase. Nagaland te 237 taza COVID-19 cases laga khobor ahise. Pura ginti tu 16,100.